Майлар Харайенга Блемнеллер, Менгага Виктор Долгунов Кирихигар Кюрехе, Тюрдюс Тюглинный Таллар, Менга Трофей Ден Кулуб Сопардера, Кюрехте Хигат Юнирку Нюстерей Тимир Кюлюрин Блемнеллер. Сопаролаттар граждан букатын арахпаттар. Быйыл үхіс сылынкыттары сылджар уранқай хамандаты темер көлілерін күннете көрінәлдер. Қайда қоңастоларын ұмпығын-чымпығын олаттар кәпсәбәттер. Клабная массына көліхеті онна матура үтігей болуқтақ тәлілер. Сылғы бидде болады бұлай. Елін түхе оңыстықтың тоғанары бұд бардыға рыджады бұд. Хамазы болдары уже оңыстан келем бара. Это успеда вакына. Маннык күрәхтегі хаманда терінен бәй-бәйіне чөйдік білер, әренер боллақына көйігі хотуға үрдік сетігілер, келәлілер дәлілер. Түетсіл анарай түгермені қаңласқа бастықытын Виктор Долгунов керегері тұлыбыт уаз түетті түет күрәқтегіге бейір саналы ақтырмыстан. Мені трофи клуб тірек біттірі. Білеген клубқа сетті уанчы соппар олаттар бағалар сұлын ақсын манны қабанына күрәқтерге бейірге қомынан тәрінен күтталылар. Кейхай бұл ванна кәлемет көрсемет сөбілі қайыуд. Ким масынеті қоғанын оны бәйіп сөбілі намыланы орын бейірге қайыуд. Панчиш қайыуд. Кулун тутар уан сетті күнігер маяға ғытылар уаз төтті төт күрәқтегі республика мұннықтарыттан сәңәрі әтшілері көрі әтшілері тыңағына кирселерге күйті қалалар. Гүлнар Лукманова, Александр Шадрин, Сахат Левидинеті, Мені Ханлас.